Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin memperkenalkan diri mahasiswa atas nama Sultan Yudi Suwanda. Di sini saya akan menjelaskan mengenai sistem otomatisasi apa saja yang terdapat di combine harvester. Nah, tentunya kalau ngomongin mesin combine harvester ini pasti identik dengan mesin pemanen padi. Padahal fungsi dari mesin combine harvester ini bukan hanya untuk mesin pemanen padi, melainkan untuk memanen tanaman serealia termasuk gandum dan yang lainnya. Sistem dari combine harvester ini terdapat banyak sistem otomatis di dalamnya. Nah, pada kesempatan kali ini saya akan memaparkan sistem apa saja yang ada di combine harvester. Jadi, combine harvester ini memiliki tiga fungsi berbeda. Yang pertama yaitu fungsi memanen, yang kedua fungsi merontok, dan yang ketiga yaitu fungsi untuk memisahkan sekam dari serelianya. Sistem combine harvester ini pertama-tama tanaman atau serealia akan masuk pada sistem yang terhubung pada konveyor melalui threshing drum dan sectional concave. Proses tersebut akan melalui proses perontokan halus atau smooth threshing action. Nah, lalu jerami akan ditumbuk melalui straw flow better yang akan menjadikan jerami bisa pipi dan masuk ke bagian top winding rotors atau bagian putaran. Dan part lainnya yaitu twin rotor spiration atau bisa disebut sebagai alat pemutar dengan gearbox. Pada saat tersebut, serealia akan jatuh pada wadah dengan memanfaatkan getaran yang dihasilkan oleh mesin tersebut. Nah, sistem triple clean cascade cleaning yaitu sistem untuk membersihkan serealia. Lalu serealia akan masuk melalui smart shift system keayakan serta dibawa ke tangki biji. Sementara itu, jerami ampas dari serealia tersebut akan dikeluarkan melalui chamber. Nah, lalu ampas tersebut akan dikelola melalui tiga mode, yaitu pertama ada mode sorting mode atau mode ampas utuh, dan cone mode atau ampas setengah utuh, dan chopping mode atau mode ampas halus. Setelah itu, di combine harvester ini terdapat beberapa sensor pada mesin ini. Yang pertama itu yaitu feed rate sensor, yaitu pada bagian sensor conveyor. Yang kedua yield and moisture sensor untuk sensor kelembapan. Yang ketiga ada rotor loss sensor atau sensor pengendali kehilangan. Yang keempat ada return volume sensor atau sensor volume. Yang kelima ada shift loss sensor yang berada di pengayak serealia. Yang keenam ada shift load sensor atau sensor beban saringan. Yang ketujuh ada fan speed yaitu sensor atau sensor kecepatan kipas adap. Nah, adapun sensor dinamakan inclination sensor atau bisa disebut dengan sensor kemiringan. Nah, jadi combine harvester modern ini istilahnya apa ya? Telah dilengkapi dengan automation combine atau bisa disebut dengan instrumen pengendali yang dikendalikan pada sistem komputer atau sistem HMI dengan menghubungkan antara komunikasi mesin dengan manusia. Mungkin sekian yang bisa dapat saya sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.